Pernahkah kalian bayangkan, jika ada gunung setinggi 15 meter tiba-tiba muncul di tengah sawah? Ini adalah mud volcano, atau biasa disebut gunung lumpur. Terletak di tengah-tengah sawah di daerah Grobongan, Jawa Tengah. Sejak 2006, gunung ini terus menyemburkan lumpur dan gas dari dalam bumi. Endapan lumpur yang terus bertambah dikarenakan letupan yang terjadi secara berkala membuat gunung ini semakin tinggi. Dan meskipun letupannya terlihat menyeramkan, ternyata lumpur yang dikeluarkan tidaklah panas sama sekali seperti yang dibayangkan selama ini. Lumpurnya adem loh guys. Pernahkah kalian